Lakhain korapli Diopani MSC constituency angkang upper boha kang tui upper Diopani along Diopani alang roy ke phan peda jok lang roy parai ke doa ronging koi so se aradatum nat kacheleng chia phan penangan kisung chetong nangro sita piniar nia bangke upper Diopani aradatum phan isi birta ke mia sonsi phurki molong nang manlo MOS a scheme pen non kedobom EM Surjo Rongphar kebor ilapen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang lamcha kachipi tang ateng pen ajok kutiner ke batang ka panongsi inut S Agarwal aphan labang so asai ke paklem ji aphan pekponlo sayamo ke pekpon ateng pen contractor sitami kikim kerang patangsi pini labang so adolong kimi Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang rideng pen ingpu ponlo Dolong kimi kang pupona mailong EM Amar Singh Tiso, MLA Dor Singh Ronghang, Karbiang Autonomous Council Speaker Raju Tiso, Diopani VDC Chairman Elis Teron P, PWD Roads Borbathar Divisions Executive Engineer Lapen Haladak Arongara Ratum Chitong Dunsi RDP Dun. Dolong kang po hut kitang tilang atowar aphan puthot Black Topping atowar MLA kilik aprang kepatangji aphan Karbiang Autonomous Council CM Ronghang sang hopen lamcha GP pontu asotowar kami nili la MLA election aprang apetang EGF han nili lamcha Karbiang lapen jol jiban mission ta aprang nili padang puludak dake bang jeda ara tumdak ke junalang lagi jura warsai siksa kong pulo logo ni jol jiban mission pending konsinon sanction ponema hasil haya sayang deng klaim ponje apan sini libang apen pinige na tum chini lo di puolong Buluni konsensi pen korkan dia mosti la pen borjan independent candidate panglum pet pen PSLC pen independent panglum pet pen bang suisi bang harusok sila narke bang mutu pini PSLC apen independent nang join lo pini ason darat si original ni bangke that konsire konsensi kongres ke doan komiti ke doan loke that primary congress pen chenglok langtung konsensi komiti doan ta that nang join lok lapen tarik kre po bangke dak di kolong PSLC tum dak di kulum bajong konsensi bang suri po do armu doi kalau sunang join asi non ke bangji Lok Sabha election an suse Narendra Modi aphan part time alang lipan prime minister ke pimanji aphan Karbiang long la pen ensil celang pet pen hitung tame dak ong dung abut impen aphan kai bakse Karbiang ora di atas ting follow song siap Saya dilam la nom la social media lo si thang klong la muna chuhana phak ko konsil manang ko muna chuhan ke la so ke aprang rep case to pen cheklion shop jail do pen sinon ba ek kaju bisa mano la si case pielo la pen prapjin pen la ba ke nang kon Balipathar pen present terang la pen bokajan pen ananterang Karbiang Long Live